wabwino kwa inu nonse tikulandireni ku programu ya Kulinji lelo pa 26 November 2025 inendelea malekano funso nkumati kulinji kunjaku kulinji kuno ku Malawi kukuchitikanji ku dziko kuno. Lelo tikale tikuunikira nkhani yokhudzana ndi kubweretsanso kwa Police Emergency Line 997. Itu ndi ndondomeko imene inakhazikitsidwa zaka zapitazo mu chaka cha 2006 ndicho linga chokuti Amalawi akakumana ndi mavuto osiyanasiyana kulikonse akhoza kuimba nambala imeneyi ndi kulandira chithandizo kuchokera ku polisi mwamsangamsanga. Koma ndondomeko imeneyi inachotsedwa inasiya chifukwa cha zovuta zina. Ndemo programu yathu ya lero tikale tikuunikira nkhani imeneyi chifukwa ku polisiko ndondomeko imeneyi akhale akuikhazikitsanso Amalawi akhale akugwiritsanso ntchito 997. Kodi chifukwa chani ayikhazikitsanso pano ndondomeko imeneyi? Nanga kodi mavuto amene analipo kale akonzedwa? Izi ndi zina zimene tikhale tikuziunikira mpulogalamu yathu ya lero ya Kulinji. Ndemo programuyi tikhale ndi National Police Spokesperson amene wandi Layel Chintembo. Komanso tikhale ndi katswiri pa nkhani za chitetezo cha mdziko. Monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha mu studio muno, ndimakhala ndi mzanga, ndipo lero ndachitika mwayi kukhalanso ndi ndevu za mwayi Mr. Wanda Msisha. Mwadzuka bwanji? Tazuka kaino mwazuka bwanji amalekano? Ifetu tadzuka bwino. Yeti? Tachitika mwayi kukhala ndi ndevu za mwayi. Ifeso tachitika mwayi ndicho kukhala ndi alea malekano. Ndipochuka kunjapo. Koma sitingafike pa inu. Musatero. Ino ndi munthu wankulu. Ife zingwe za sabato zanu singamasule. Ndudzoti ndinozichepetsa anthu akudziwa kuti ya chilungamo chenicheni bwanawo ndi chakuti. Tikudikira posa chedwa pompa kuti tione kuti kodi zikuyenda motani makamaka kwa technical athu kuti tikhale ndi spokesperson National Police Spokesperson Layel Chintembo. Dzina lindi madabwana alodzulu kuti kodi akalaya achoka kale pa jeli? Akalaya anachoka. Ndeti mayembekezera kuti timve appointment ndekuoneka kuti yagwera senior superintendent Layel Chintembo. Ndekuti congratulations kwa iwo. So pano ndamene azilankhulira ndithu polisi mdziko muno. Ndekuti tikhala nawo talandira bwino program iyi koma ndamene tikuyembekezera kuti atifotokozere nkhani mwayibwereza pano mayi. Achabwino. Nkhani ya 997 mukuiona bwanji? Ndi ganizo labwino kukhala ndi emergency line. Ndikukhulupirira kuti kwamene anachitapo mwayi kuyenda maiko anzathu zimachitika zimenezi, ndipo munthu mwina ukangofika mdziko lina lilonse nambala imene umayenera kuti uyidziwe mwamsangamsanga imakhala emergency line, kuti ukayimba kumeneko nthawi zambiri mwina amafunsa anthu mafunso atatu: kodi mufuna kuli moto, kapena mufuna polisi, kapena mufuna ambulance, so ndi nambala yokuti ukangoyimba nthawi yomwe imagwira, kaya uli ndi credit kapena ulibe credit mu phone mwako, kaya uli malo otani, anayesesa kuti nambala imene maiko anzathu izikhala yoyankhidwa mwamsangamsanga, azikufunsa kuti kodi ukufuna chani. Imene ndanenera kwambiri kumakhala kuti mwina akukuyaka moto, mwina kwachitika ngozi, mufuna ambulance kapena mufuna polisi, nde amathamanga. Now ifeyo ngati dziko sitingamakhale ife tokhafe opanda ndithu nambala ngati imeneyi pa zifukwa zosiyanasiyana amene zimakhalira. Nde mbuyo momwe mwanenera tidaganiza kuti tikhale ndi nambala imeneyoyo, chomwe ndi chinthu chabwino kwambiri. Komano zikuoneka kuti experience ya mbuyomo idali zovuta zingapo. Ine ndemwe ndinenepo leya tikupita nthawi inake cha ku Sharp Valley uko kudapezeka kuti kwachitika ngozi. Ndinayamba kuimba nambala imene nali mmodzi mwa anthu oyambirira kufika pa site pamenepo. Tinayimba kumangoyitana osayankha munthu madaboti emergency line kuyitana kuduka. So it wasn't a good experience. Tinangopazika kuti anthu tinangothandizira amene tinalipo padachitika ngozi, so timafuna kuti mwina pabwere ambulance ndi zoterozo koma sizinatheke. Imeneyo ndi mbali imodzi mwina amavuto amene analipo pa 997. I know kuti pali zambiri zimene anthu akhoza kufotokozapo, komano kukhala ndi ganizo lokuti service imene ibwererenso ndi kuikonza zolakwika zimene zinalipozo
ndipo ndi ganizo labwino ndofunika kuti apolisi tithandizane nawo apapa ndikuona kuti ayipanga push ndi apolisi koma zikanakhala bwino kuti nambala imeneyi zikhala kuti mene tanenera kuti pena umakhala kuti mwina kufuna ambulance so sindikuziwa kuti kumalawi kunoko chifukwa chani makhala ngati kuti ikuyang'ana mbali imodzi bwezi kumakhala mwina mimakhalira maiko ambiri where when you call that number amene wakuyankha immediately amakufunsa kuti ufuna thandizo lanji because pena mafuna kuti ndiye kuti kufuna fire department kapena pachitika ngozi mufuna ambulance kapena ndithu you are being attacked mukufuna thandizo la police or whatever police abweza kusakuthandizani but this time around ndi a police amene akubweresa ganizo labwino potengera mwina ndi nkhani zimene tikambe mkati mwa ndime chabwino tathokoza kwambiri ndevu zamwayi potiyambira moteromo mwadzuka bwanji Superintendent Lael Shintembo Senior Superintendent osaphwekesa leya ule mwano Senior Superintendent Lael Shintembo mwadzuka bwanji Imerea ndadzuka bwino dzina lo pronunciation timati Lael. So it's Senior Superintendent Lael Shintembo. Ndimamphunzisa ndithu iye akungoti superintendent ndati ya isupu ndi senior supu ndosiyana ndithu osaphwekesa kungochoka pano unyolo panje kuti abwanji ndalakwitsa dzina samango mangatu abakuzanira amati tibwere tizachezeka ku polisi tizachezeka kufuseni ziwiri zitatu koma Shintembo congratulations on your new appointment timati titengera tikuthokozeni kuti yayi atiufunani zabwino zonse I hope tizicheza chonchi chimene mwachitira papa mu be available kuti tiziyankhulisana ziwiri zitatu pofuna kuthandizana kagwidwe ntchito mdziko muno Wanda ndathokoza kwambiri ndiyamike kwambiri mafuno abwino amene mwandipatsa ndikuona kuti momwe tayambiramo ndikulonjeza kuti tigwirira ntchito limodzi ndithu aliyense amayamba chonchi kenako wakangomera mizu basi tupakulinji pano iyayi sindibwera pamenepo ndili busy kumera mizu komakhala kuti tapitano kumadzambiri kuntunda sikuvuta kusambira koma kumadzambiri kucha mazapezeka ina yake ili pamphuno pamwe ulephera kuyankhula munthu wankulu koma tiyesetsa pothekapo kuti tilankhulane zona chabwino tathokoza cholinga chathu chachikulu ndichoti titengere polisi ipatsa ine yake chabwino tathokoza kwambiri pamayambiriro tikudziwa zokuti nkhani imeneyi ya 997 yayamba pano patachitika nkhani ina kuchigumulako achiwembu ena atapha dotolo wa pachipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital Dr. Victoria Bobe timafuna tisanayambe kukambirana nkhani imeneyi mutatifotokozera kuchokera ku polisipo kuti pofika pano mwina mwachitanji ku polisi potengera ndi nkhani imeneyi zikomo kwambiri ndingokukozani kuti nkhani ya 997 rapid response yamba pakanthawi momwe kutulukira kuno munde kuti zambiri nkuti zidatheka kale koma mwayitulutsatu apapa sinanga nthawi imene mmayiphikayo sitinayimve koma mwayitulutsa apapa izi zidachitika zangokumana zimene zangokumana ndikhoza kutsimikiza kuti kafukufuku ali patali kwambiri ndipo pakali pano tikusunga anthu angapo amene tikuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhaniyi osachedwa apa tikufotokozerani bwinobwino tsatanitsatani amene kafukufuku ali koma pakali panopa dziwani ndithu kuti chilipo chimene chikuchitika pansi pasika chabwino mwina chiwerengerocho chafika pa bwanji pakadali pano anthu amene mwamangapo amene akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi so far alipo 6 alipo 6 muja mudamvera kuti kudalowa gulu kumpanda kuja ndiyo tikadagwirabe ntchitoyo chabwino mukuyembekezera kuti mwina anthu amene wamutha kuwatengera ku khoti liti tatengera posachedwa apa zonse zikatha koma ndondomeko zonse zimene zimayenera kutsatidwa mukatenga munthu tapanga kale ndipo chilichonse chili mchimake siti kusokoneza china chilichonse chimene chinafunika kusokonezedwa choncho tatengera posachedwa apa mudziwitsidwa tikatengera ku khoti
tiduse sinangankhani za polisi zochita ma investigations simwafunika kulowamo kwambiri twandivuza mayi zoonadi I think ndizopasa encouraging timandijani nzolimbikitsa kuti mukupanga headway kuti mwapezapo anthu ena. I think mutha kuziwa kuti amalawi ambiri ali ndi chidwi kuti adziwe kuti chidachitika ndi chani, and imeneyoyo being imodzi mwa cases mwina amene machita hando mwina tisanapite kwina kunseko mukhoza kuwalimbikisa bwanji amalawi in terms of security. Tizigona bwanji manyumba mathu, tiziyenda bwanji kuziwa kuti anyamata ndi asungwana athu ama uniform mulipo ndithu kutitetezera chitetezo. Wanda kuduka sinakumve kumapetoku koma ndikukhala ngati ndimamva kuti umanena kuti tizigona bwanji manyumba mathu. Yes, assurance mwina imene mungatipase pamene tikufuna tiyambe kukamba nkhani zina. Inu ngati apolisi mwakonzeka bwanji kupereka chitetezo pa nthawi ifa pamachitika incidents ina imakhala ngati kuti anthu imazapasa mantha kuti kodi how safe are we in this country, and then makupasani mpata kuti mutiuze kuti tikuyandikira mwina ku nyengo ya zikondwerero za Christmas festive season timasuke bwanji kuti apolisi muli tcheru kupereka chitetezo mdziko muno. Omvera apolisi mcheru kupereka chitetezo pena paliponse pakali pano kulimbikitsa mapatiro za masana ndi usiku omwe kapansi ngakhale soyenda pagali moto. Ina njira yake imene tikambirane panoyi, komanso pali njira ina yofunika kwambiri imene tikulimbikitsa kwambiri ndiyo ya neighborhood watch, kuti anzathu amene amayenda usiku yanyamenda usiku ama civilian ndi ife tikugwirira ntchito pamodzi kuti tithane ndi mchitidwe umene komanso kuti tiyotse mantha milandu imene ingachitike. Choncho ifeyo apolisi tiliokonzeka kupereka chitetezo pena paliponse, tiliokonzeka ndithu kutero. Munthawi imene tikubwera munyengo imene tikubwerayi ndi talimbikitsanso kwambiri kotero kuti anthu ambiri ali pa ground kusiyana mwinanso ndi momwe ena ali pa office. So muona kusintha kwathunthu ndithu munyengo imene tikubwerayi tayamba kale. Chabwino mwati mwamangako anthu 6 zimamveka zambiri, analiko 15 analiko 20 analiko mwakuti mwina mukufufuza kwanu mwafufuza kuti okuba amenewa analiko angati. Imeneyo leya tisayigwire, tikayigwira isokoneza kafukufuku wathu koma dziwani kuti tikugwira ntchito. Sina ngati mangofuna kwa Malawi kumakhala zambiri anthu amakhala kunama zinthu zambiri ndeti mangofuna polisi mungotipanga clear pamene tikupatsani nthawi kuti muchite kafukufuku wanu bwinobwino. Olo mwina mongofuna kuthandizira amene akuyankhulira leya mutakhala kuti mapasidwa mwayi kuti mungotipasa update apart from zimene mwalankhulazo zokhuza chiwembu chimene chinachitikira Dr. Bobe, mutha kuti pasapo mwina zotani zimene muli omasuka kupanga share ndi mtundu wa Malawi umene mwina wakhala ndawo chidwi kwambiri nkhani imeneyi. Sorry, simunamveke munaduka. Timafuna mutatipasako update imene mungathe kutipatsa tsiku la lero yokhuzana ndi sofa zimene mwachita ngati apolisi, zimene mwapezako, zimene mungathe kuzifotokozera ku mtundu wa Malawi. Pakali pano leya ndi Wanda zilipo zambiri zimene zachitika, zina zachitika usiku omwewo, koma ndimafuna mutandilola kuti pakali pano tisafotokoze kaye, tifotokoze mu nthawi yoyenerayo chifukwa tikuopa kuti tigunda pena pake ndi ambaso kutsokoneza kaombonikena kamene kakubwera. Chabwino tathokoza kwambiri, we respect that. Yes. Tikusiyeni mugwire ntchito yanu ndikukhulupirira zokuti tsiku lina lake tikulolani mubwerenso pano kuti mutipase update bwino modziwika bwino. Sure. Tikambeno nkhani ya 997 ndi chifukwa chani mwaganiza zokuti muipangeso reintroduce 997 pano itasiya kugwira ntchito mu chaka cha 2016 ngati ndisakulakwisa? Mwanena kuti izi zangokumana koma munali maganizo kale oyibweretsanso 997. Chifukwa chani mwaganiza zochita izi pano? Nandiperekebe kambiri ndiyambe ndikupereka mbiri ya 997 rapid response. Monga mwanenera idayamba mchaka cha 2006
kanthawi kameneko statistics imasonyeza kuti milandu yakwera, milandu ikulu monga malobare, kuba magalimoto ndi zina zotero. Pano itayikidwa 997 amataka kutika akapanikizika akaimba 997 timathamangira kumene. Ndipo zambiri zidachitika, tidakwanitsa kugwira mbava zina zoopsa ndi kuzimangitsa, tidakwanitsanso kupanga recover magalimoto ochuluka. Koma nonga khale izizi zinali choncho panali mavuto angapo. Vuto loyamba linali oti malami amene timagwiritsa ntchito nthawi imene anali magawo ngani. Ndiye chimene chimapangika ngati pabwera mtunduli wonse wa vandalism. Pepana achintembo ndingokupangani pang'ono. Muli ndi nthawi yochepa kuti mufotokozere, ndi ndimafuna kuti mufotokozere mwamphamvu ndithu komanso mwamsangamsanga chifukwa apa mwasala ndi mphindi ziwiri kuti mufotokozere bwinobwino. Oh. Yes. Achabwino, I thought I had all the time. Ndithu musachite mtambasale. Tiliso ndiye na pano akuyembekezera kuti alankhule nawo program uyi. Achabwino. Anthu amavutika kwambiri kuti atipeze pakatipa. Manamba zathu amene anali 997 rapid response samagwira bwinobwino. Choncho amavutika kuti atipeze. Ndi nthawi yambiri uthenga uja umatuka amatipeza imakhala nthawi yathakale. Tikamapita paja kandi mbava ndekuti zathawa. Ndi chifukwa chake the new inspector general Mr. Richard Luhanga anachipanga chotheka kuti yayi tidzutseso 997 and tipangireko mosiyanako ndi momwe timapangira kalekale kuti tikhoza kuthandiza anthu mofulumira. Mwina ndingofotokoza paleya kuti 997 ya ulendo uno idzitana polisi imene uli nayo pafupi depending on pamene ukuimbira. Zimene zithandizira kwambiri kuti tikhoza kupita mothamanga. Zidati zavuta kwambiri ndiye kuti pita next tower imene ili kufupi ndi polisi inayo. Mwachitsanzo ukaimbira kuno kundilande ndiye kuti imbira pandilandeka. Koma zidati zakuvuta kwambiri ndiye kuti Blantyre akhoza kubweranso kukuthandiza kapena kuwadzitsanzawo. Ndi momwe 997 rapid response line ikugwirira ntchito ulendo uno. Chabwino ndiye potengera kuti mene inkathetsedwa 997 mu chaka cha 2016 panali nkhani zosiyanasiyana. Nkhani yakuvuta kwa magalimoto, nkhani yakuvuta kwa anthu amene angathe kutuluka kukathandiza anthu kunjaku. Mwakonza bwanji mavuto amene analipo nthawi imeneyo pano pamene mwayibweretsanso? Mavuto ambiri leya akonzedwa, ndiyambire nkhani yakuvuta kwa magalimoto. Pakali pano madera ena mwina mudziona talemba 997 rapid response. Tapeka magalimoto anyuwani madera ambiri. Ngati kuchigawo chapakati kukawale, kulilongwe, kulumbadzi, kuchanengo, kulingazi. Taperekanso kumponera, iliso kunzuzu, kukalonga, kuzomba, Blantyre muno, Limbi, Soji, Chileka, Bangwe, Ndilande, kwabwera afiti anyuwani. Tikamamaliza pamene va imene inali first phase, tikupitaso maboma ena, tikupitaso makanso ena. Choncho kumbali ya magalimoto takonzeka kuti tithandizira. Ani magalimoto amenewa ntchito yake yeniyeni ndi rapid response. Palibe soina simutoona tikutenga magalimoto amene tikutengera anthu kumapita nawo kuchichiri nkumabwera nawo. Ayi awa ntchito yawo ndiyoti ayankhe pamene tili ndi image. In terms of mufuna kuuza zoti magalimoto azingokhala kungodikira kuti anthu ayimbe 997. Magalimoto amenewa azipanga patrol ngati ya rapid response koma within their locality. Ntchito yake ndi yomweyo. Palibe ntchito ina yoti agwirire. Ntchito yake ndi yomweyo ndithu imene takonzera. Wa bwana Chimtembo, ine ndikuziwa kuti zimenezo mwina zimatha kumatheka pa pepala, koma ino ndine titavomerezana kuti apolisi amasowekera azida azogwira ntchito. Magalimoto ngati apita new fleet imeneyo izipezeka kuti galimoto yabwino mwina pamalopo ndi imeneyoyo. Zina zija ndithu zimananga simene zimagwira ntchito zimakhala kuti zovuta. Takhala tikuona ndithu apolisi akukankha galimoto kuti ilire ndithu. Are you sure kuti galimoto imeneyo izisiyidwa just for rapid response even atakhala kuti ali ndi ma emergencies ena
kapena osati msoma emergency zena kumali ndi need ya galimoto because emergency ndi kuti ndimene yoyo of course but if they have a need for a vehicle nde yolimba ndimene yoyo khulupirika ndimene yoyo mupanga monitoring system ya mtundu bwanji kuti that must be adhered to kuti pakhale total compliance yokuti you don't touch this vehicle unless it's an emergency. My officer in charge apena pali bonse pamene pali galimoto ya rapid response auzidwa ndipo kapo ngatenge clearance from our station from our service traffic officer or transport officer kuti mwina akufuna kugwiritsa ntchito kutero kungakhale patakhala kuti pali maliro njira zimene tapanga ndizoti they would rather borrow galimoto kuchokera mwina ku sister station kutani kutenga galimoto ya rapid response imene ali nayo izozo aliwonse auzidwa ndipo ndi momwe zikukhalira pakali pano. Chabwino mwadzuka bwanji a Obre Kabisala kuchokera ku Nzuzu. Mwambili leya nimeenda dzuka bwino kwambiri kuno ku Nzuzu. Titokoze chifukwa chotipatsa mwayi kuti tikhozokhana pa program imeneyi tipereke somoni kwa ndevu za mwayi komanso anzathu achimtembo. Tathokoza wawa. Zikoma. Mwamva mmene alankhulira achimtembo nkhani yobweretsanso 997 ndi mmene akonzekerera ngati apolisi. Inu mukutipo bwanji kuti kubweretsa 997 kuthandiza bwanji kukhwimitsa chitetezo mdziko muno? Tikuthokoza chifukwa cha kulongosola kwawo kwabwino komanso mmene ganizo lapangidwira kunena kuti tikuyenera tibwererenso ku chilinganizo chimenechi chona kuti pamene wina wavutika angathe kukhala nawo mwayi. Zikumveka bwino kwambiri mmene akulongosoleramo kunena kuti zimene mavuto amene analipo akonzedwa. Komano ndofuna titangonena kuti tikayang'ana history imene alongosolayo mukumbukira kunena kuti panali zaka zingapo 2018 2017 mene padakhalanso malipoti onena kuti polisi ikubwezeretsa 997. I think 2017 2018 malipoti ndithu analipo onena kuti tikubwezeretsa. Koma tikaona mbiri yonseyi ikumatipatsa yankho mwina lofanana lonena kuti tinavutika chifukwa choyamba kunali nkhani ya ma resources ngati ya magalimoto imene anena. Chachiwiri migwirizano ya polisi ndi anzathu a telecommunications na Airtel komanso a TNM. So tipeza kuti mu history imene kulongosoledwa mavuto awawa amayankhulidwa mobwereza. Mwina chimeneso chingafunikira kuti atalongosola bwinobwino ndi mbali iyi imene anena kuti amakhala ndi mavuto onena kuti foni ija ikayimbidwa mwina zingoyitana sitheka kuyankhidwa. Mavuto amene anali nawo ndi anzathu ma telecommunication service provider afikiridwa motani kuti TNM kapena Airtel panopo ubale utaukonza bwinobwino network ikhala kuti izigwira bwinobwino. Komano ganizo limenelo monga mmene analongosolera wanda poyambirira kunena kuti maiko ena kumakhala nkhani imeneyi. Komanso nkhani yonena kuti mukama dziko limene limakhala likuitana misonkhano yosiyana anthu ma delegates amaiko ena nkumabwera kumakhala ija amati administrative note mwina yopangidwa prepare ndi foreign affairs ikamapita kwa ma delegates amauzidwa kuti ngati mungazikomane ndi mavuto akuti ndekuti mukhoza kuimba manambala awo. Muzaka zimene takhala opanda mwayi umenewo ndikuti tinali dziko limene linali lodabwitsa pamayiko ena kunena kuti ndimwina ndi dziko lilokha limene lilibe system yabwino kwambiri. So tiyamikire kunena kuti panopo zina zalongosoledwa kuti zikukonzedwa. Koma ndi chinthu chimene mwina zaka zambiri zapitazo timayenera kukhala kuti system yathu ili vibrant. Kuyamba 2006 komafika lero ndekuti system yathu imayenera kukhala kuti tayipanga upgrade kuti ngakhalenso anthu amene ali ma district council kutali akhoza kufikira. So tiyamikire kunena kuti mmene akulongosoleramu zikuperekadi chiyembekezo chabwino kunena kuti munthu ukhoza kuimba phone and uyankhidwa pa nearest police station. So muna kuyambirira tinene kuti ganizo limene akuliperekerana ndi ganizo limene likuperekadi chiyembekezo kunena kuti dziko likhoza kuthandizika
safety kapena security ndoti wina aliyense akhoza kukhala ashuwadi. Koma iti timene takhala tikutivuta nthawi zinazi timeneti mwina achimtembo atangolongosolaponso bwinobwino kuti mgwirizano makamaka tima telecommunication service providers wafika poti bwanji pano. Chabwino tathokoza poti ambira moteromo achimtembo mumafuna muyankhe pa zimene afusa kabisala koma ndimafuna ati sanatero kuti tingopanga recognize ma sponsors athu a program ya Kulinji tsiku la lero. Programu iyi akutipatsira ndi a Sifao. Titamva uthenga pang'ono kuchokera kwa a sponsor athu. Hawi zonse mmoyomu munthu umafunika kukonzekera polisha kudza sichimba ng'oma galimoto ndikakuti odula kwambiri ndiye osamalola ena kusewera naye. Ku Sifao Mobility Malawi kuli safety film, njira yabwino yotetezera galimoto yanu kudzuwa ngozi komanso ngakhale kwakuba amene akakuyikirani safety film pa magalasi a galimoto yanu ndiye kuti mwatsirika galimotoyo. Galasi za galimoto zanu zimakhala zotetezedwa, munthu sangangoswa chisawawa mpaka mmampeza ali pakala kulimbana nayo. Komanso mukachita ngozi galasi silimangomwazika kuti wa ayi, ndipo mmakhala otetezedwa ndi njira ya smash and grab iniyo makhalanso otetezedwa kudzuwa. Leloli tamangani ku Sifao Mobility Malawi kuti mukamvesa mbiri za safety film. Safety film, kuteteza inu, moyo wanu komanso galimoto yanu. Hayi ndithu uthenga kuchokera kwa Sifao amene akutipatsira program yathu ya Kulinji tsiku la lero. Wanda wamva mene alankhulira security expert a Aubrey Kabisala ukhoza kulankhulapo zotani abweretsa nkhani zingapo zikuluzikulu zofunika kuunikira. Yes, ndi mayimika nkono kuti nanenso ndiwonjezerepo mwina mafunso kuti pamene akuyankha kuti ubale apanga bwanji mwina ndima MNOs mobile network operators because bayamba nadandaula kuti ankagwisa ntchito mafoni ama azingwe ndezimavuta. So I hope this time around akugwirisa nde kuti I don't know mafona mtundu wanje atifotokozera komanso nkhani ina imene mavuta leya ndiyo kuti imene timakhalira makwalala mwathumu kuti upereke address yokuti adziwepo pamene ulipo imakhalanso nkhani ina yovuta. I don't know kuti tizithandizana bwanji mwamene anzathu amakhala kumene kusazazana anthu sikuvutayi. Mina nyumba zimakhani manambala chanchani ninaona nthawi inake amakhala anayamba kuyika zama addresses komano mwachitsanzo kuti kuimbira kundilande kumaploti kuti wauze pamene ulipo andi abwere msanga. I don't know kuti mbali yawo amaona ngati zizathandizira ndi zotani apart from because anthu ambiri fe kupereka mapu kumativuta. How do they have because many maziwira maiko ena amakuza inake kuti stay on the phone. You know ndekuti umakhala kulankhulana nawe waja kubwera. I don't know they have a way of also finding out where you are apart from iwe kwapasa map pamene ulipo, you know. So sindikuziwa kuti on their side how are they going to locate you kuti akupeze pamene ulipo kakhala kuti wayimbira. Ndimangofuna ndonjezerepo funso limene lolo. Chabwino ndi nthawi yanu achimtembo pali mafunso angapo apa amene mufunika muyankhe ndikhulupirira zokuti you have taken note of those questions. Yeah, ndithokoza kabisa fotokoza bwino kwambiri. Nkhani ya mavuto ndi ma network providers inalipo kwambiri koyambirirako. Mujanna fotokozera kuti inali landline ndi awawa anzathu enawo ama mobile amakhanga kuti pena pakesa makondo kwenikweni. Therefore pamakhanga kuti pamavutana. Komano nkhani zimenezi ndizoti tazilongosola takambirana ndipo tipanga promise kuti ma services akhala osiyana ndi momwe analili kalekale. Kubera ku nkhani ya location imene anena andevuza mwayi ndizoonadi kuti mwina somebody is calling from kwa Safarao ndekuti timpange locate mwina pakhoza kukhala povuta. Komano pali njira zimene zayikidwa zoti mpaka na munthu uja tizimpanga locate tikampeze pamene alipo. And on this one sirugwira ntchito tokha ngati apolisi tili nawonso anzathu amene akutithandizira achitetezo cha m'madera. Gulu limene linso ndilina mali limene lizithandizira kuti tikhoza kupanga locate kukafika pamenepo. Ndifotokozeso apa kunena kuti
mujanna fotokozera kuti system pamene wayimbira ndi pamene idzitana kupita station yapafupi. Ndiye ma chances ngakuti popeza station yakomweko anthu amakhala komweko amagwira ntchito komweko ndikukhulupirira kuti sikuti kuita kukhala kovuta kwenikweni kukafikira pamene munthu akunena kuti yani. Ndiye kumbali imeneyi tayikoza kumbali choncho tiyesetsa ndithu kuti mpaka tikampeze munthu uja ngati momwe tikuneneramo tikhoza kumuuza munthu kuti ngogwira choncho ife tizikusatira mpaka tikupeze pamene uli. Chabwino tathokozapo yankha motero. Ndimafuna ndibwere ku yankho lanu limene munapereka kuti mwakonzeka ulendo uno, mwagula ndithu galimoto zambiri zimene mwazisiya madera osiyanasiyana. Choyamba ndimafuna ndidziwe kuti kodi 997 izigwira dera lina lililonse, boma lina lililonse m'Malawi muno, kapena pali maboma angapo amene muyambire ulendo uno. Komanso nkhani ya manpower, sindikhulupirira ngati munayikhuza kuti madera ambiri tikapita kaya kundilande mwatchulako kaya tipite kuchigumula kumapezeka zoti pa station pali apolisi wochepa, endi anthu akapita usiku kuti akapereke statement akuti mudikire kayetu apolisi apita kwakuti ku operation, azikuti pamakhala apolisi wochepa amene akugwira ntchito. So this time around 997 ayimba tiyelekeze mmene zinachitikira kuchigumula kuti pazipeze kuli apolisi okwanira okuti akhoza kuthamanga ndi kupita kudera ndi kukathandiza anthu. Achintembo Achintembo ndikhulupirira kuti mutimva. Wanda mwina tikuyembekezera kuti abwererenso pa line pa, ndimafuna utathirapo ndemanga pa nkhani imeneyi ya apolisi. Ndikukumbukira ulendo wina tinapita ukasaka wa polisi wina anatsekera munthu wina akuti ayi wapita kukapuma kaye, koma pamalopo tinapeza kuti pali apolisi ochepa ndithu kuti akhoza kutithandiza. Mwina nkhani imeneyi ya manpower ukhoza kuyankhulapo zotani? Ujeni kuti tizipereka rapid response imene mayenera kukhalira chifukwa tigwirizane apa pale kuti mwina tikungoyamba eti so pakhoza kukhala mwina ma teething problems, yes, komano I hope we should be improving, making sure kuti tisangoyika chinthucho moyerekeza kuti bola tabweretsa koma tizichipanga execute imene chikuyenera chikhalire pa ground. So izizi kunena zoona zimafunika zinthu zambiri. I hope we are not assuming kuti tikhoza kumapezeka kuti tili ndi ujeni imodzi at a time. Unfortunately sometimes mathawu mapezeka kuti ma incidents akuchitika mwina mofanana Malawi osiyana, you know. So for now maybe they've started with one vehicle which might not be enough. Komanso mene kunenera iweyo mu personnel imene apolisi amachita assign kukakhala ma stations imo, you know. Mwina I hope akuziwa kuti ali ndi malo amene anachita classify kuti awa ni ma hotspots eti kuti kumachitika zimene zizi kwambiri ndikofunika so kukhale anthu ambiri, ma resources distribution ya ma resources I hope is answering to also my demands akumene anthu ali. So you bring in a very good question kuti abwana wangatisimikize bwanji kuti apart from the vehicles komanso apolisiwo alipo kwanira komanso zipangizo chifukwa tingoyesezera kumene akukuitana aniko kukulira mfuti. Definitely you expect the officers now also to come very armed bwino. In this case, if we use that bad example, we hear there were 15. You don't expect 2 police officers to be rushing where there are about more than 15 people. You understand now also when azipita uchuluka to also manage the type of an incident imene kuchitika. So angatiuzepo bwanji zipangizo zogwira ntchito including ma officers amene ali malo amene ondo kwanira bwino aliso ndi zipangizo zogwira ntchito considering kuti zimenezi zimakhala zinthu zokuti anthu amene akuti amene koko amatha kukhala so nawo sakonzekera kukapanga zipongwe zosiyana-siyana. Chabwino Achintembo takulandiranso pa line pathu pano tikudziwa kuti kumene muli network ikumavutavuta koma ndikukhulupirira kuti mafunso mwamva. Zoma kwambiri leya ndamva Wanda manena za ma resources ndi manpower.
ndifotokoze motero kuti komanso ndinafunsa kuti kodi 997 ikuyamba mu boma lina lililonse muno m'Malawi kapena kuli madera amene specific districts amene mukuyambira ndondomeko imeneyo ulendo? ndiyambe leya ndi limene liwandifunsali kuti kodi ikuyamba m'madera onse. Sikuyamba m'madera onse koma tifikira madera onse. Pakali pano 997 tapanga kwambiri concentrate m'masite ndi m'maboma ena amuzigawo ili ndi zikuoneka kuti kumene kuli Achintembo network ikuvuta kwa basi. Achintembo asamuke abwere kwa network yabwino kuti 997 iwonso azitha kuyilandira mavuto ake tunda amene wawo umapezeka ukuyimba 997 koma sakukumva simukumvana nde achifwa mbali pamene Buwanda iweyo wayimba 997 simukumvana afika kale sungapitirire so kuyankhula ndi apolisi ungatani pamene popo. Zona I think ndenkhani naso imene poti saonjeze mafuso koma isona ndi mafuso ena kuti kuonjezera amene nafusa aja kuti kodi pali mwayi kuti uthangopanga mwina text pamakhala ma situations ena sungalankhule chifukwa kulankhula akoso kukupwetekesa mwina kungotumiza location nimafuna pamene kuti kodi number line ndi ground line kapena ndi phone ya mmanja kuti utumiza location. Exactly. Kungonena kuti under attack location so kuti pali anthu ena amene akuchita monitor I don't know atifotokozera poti mafuso mukambiri simafuna tichuluse kuti tikhoza kuwezeka tisa kuti I have seen kuti is back online. Achintembo mutha kungomalizitsa mwansanga just a minute fuso limene tinakupatsani lija kenako tipite kwa akabisala kunzuzu. Yes, ndinafotokoza kuti 997 tipangaro dziko lonse koma pakali pano tapanga kaye chigawo choyamba tili ndi macenters okwana 19 ndipo tikamaliza amene watizipita kwina. Ndiye ndinapempha kuti ngakhale nthawi yatha ndimafuna ndingotchula kumene kuli 997 service imene angathe kuipanga access kuyambira lero mmawa kumapita kutsogoloko. Sindikudziwa ngati mpata umene mungandipatse. Mukhoza kutchula ndithu mwa msanga. Chabwino ku chigawo chapakatiku kuli Kawale, Lilongwe, Lumbadzi, Kanengo ndi Lingadi. Ku chigawo chapakati chakummawa kumene kuli Mponera. Chigawo chakuno kumwera chakumadzulo kuli Banta, kuli Limbi, kuli Soji, kuli Seka, kuli Bangwe, kuli Ndilande komanso kuli Chiromoni. Pamene chigawo chakuno kumwera koma chakummawa chili ndi Tcholo ndi Chikwawa. Kumpoto chili ndi Nzuzu ndi Kalonga. Pamene kummawa ku Eastern Region chili ndi Zomba ndi Mangochi. Ukuku yayamba kale, magalimoto alipo kale ndipo ntchito yayambika kale kugwirika. Ndikabwera kumbali ya Mantawa taikako anthu okwanira kwambiri. Ndikadatha kumatchula ma numbers koma nangasi ndi nkhani za chitetezo nde mwina sindingathe kutchula. Koma be assured kuti taikako Mantawa yokwanira. Andikumbali ya Zida tili nazo zokwanira. Ndikadathanso kutchula koma poti ndi nkhani za chitetezo ingodziwani kuti tili okonzeka mbali zonse. Chabwino tathokoza akabisala mwamva amene alankhulira Achintembo. From a security perspective, mukuona kuti apolisi atani kuti ulendo uno 997 imeneyi ikhale yothandiza komanso yopindulira Amalawi? Kuchokera kumbali ya mwina administration chimene chingafunikire kuti mwina chioneke bwinobwino anzathu nchonera kuti nkhani ya budgeting and kupanga support ma reforms amene akuchitika mu security sector akuyenera kuyikapo mtima kwambiri. Nthu zina zimene mwina atakhala tikuzinena kunena kuti mwina magalimoto agulidwa atsopano koma kuti asamalidwe apeza kuti mwina asanasamalidwe kwenikweni chifukwa chonena kuti mwina service yonse funding yake mwina kumakhala yovuta. Nkhani zonena kuti kayani mafuta apena kupezeka kuti mwina kulibiretu. So from an administrative point of view pakufunika ndithu kunena kuti pamene tayamba reform tisamachite kukhala ngati tikuyesa ena akono ndikuyenda so ma step ena ambirimbiri kubwereramo.
mbuyo. Nkhani za budget zikuyenera kuti mwina ziyikidwe patsogolo kunena kuti reform imene tayipanga ikhala no reform imene ipitadi mtsogolo kupanga expand dziko lonse osati zipezekenso kuti pongokhala chaka chimodzi ndikubwereranso mbuyo. Mbali imene yofunika kuti kuyionetsetsa bwino. Mbali yachiwiri ndi imene ayinena yogwira ntchito limodzi ndi ma community policing groupings. Ndi mbali imene mwina imatchulidwa kwambiri kuti tikufuna tilimbikitse community policing migwirizano iyi, koma nthawi zina mwina tipeza kuti mwina dera la thunthu ma meeting amenewo kapena ma structures amene mwina ana akambidwa kenako asiyidwa zinthu zangoti zi. Mbali imene ikufunikanso kuiona bwinobwino kunena kuti ubale umene umachitikawo si zinthu tina timene timakhala totsamwitsa titachotsedwa. Mwina nkhani ina ikhoza kukhala yonena kuti anthu amene timapoza engage mma community mwathu mwina nkumakhala ndi ganizo lona kuti izizi tikuyena mwina tizilandirapo kenakake. Mwina mbali imene yonso ndi ma community aine yake titakhala kuti tamvetsetsaso kunena kuti security monga public good ifenso tinawo udindo oti tikhoza kutengapo mbali. So zimene anzathu pamene akupitirira ndi program imeneyi akhalenso ma awareness ena onena kuti apite m'maderamu kukambirana ndi anthu bwinobwino kuti pasamakhale zonena kuti mwina ena amayembekezera kuno kuti tilandirapo kanthu kenakake tikuyenera ndithu tidzimva kuti tikuchita zina zimene tingalandire ma allowance kenako zinthu zijankumafa. So nkhani yayikulu ikhale yonena kuti pamene tikuyamba ma reform samapezeke kuti tayamba vibrantly kenako ndikuwasiya ndikubwereranso mbuyo. So from administrative point of view tikukhulupirira kuti aonetsetsa nkhani zimenezi kuti zikuyenda bwinobwino. Reform yabwino kwambiri imene I think ingoyena kuti ilimbikitsidwe. Tathokoza kwambiri. Tipite kwa atolankhani athu kunzimba kuoneka zokuti kumeneko akonzeka. Betha Chauso wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kale, wadzuka bwanji mene? Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko? Chabwino pano ndili ndi amalawi amene wazifotokoza okatina. Ine zina langa ndine Alfred Moyo chokera kuno kunzimba Mberwa. Mtamva nkhani iyi ife amalawi akondwa kwambiri kubwera kwa 997 ndi amalawi osanga kwambiri chifukwa chotino cha 997 yomwe yabwerayi. Chabwino Alfred mwena kuti ndinosanga kwambiri chifukwa cha 997 kuti mwina ipangaso introduce mwina apolisi achite chani kuti 997 imene ipindire anthu panopa. Ngati apolisi tifuna kuti akhazikitse njira zogwirika zoti 977 iyi itheke chifukwa momwe anenera kumbuyo kuti inayamba then inasiyaso pa zifukwa zina zomwe pamaoneka kuti panali vuto. Ndeno ngati apapa momwe abwera panopa tifuna kuti apolisi ayike njira akhazikitse njira zogwirika kuti 977 ipindire ife amalawi. Mwina mnaganiza kuti njira zake ziti zimene angakhazikitse chifukwa chakuti nawo sakufotokoza zomwe zakuti ife takhazikitsa njira zina ino mnaganiza kuti atakhazikitsa njira zake ziti. Kumbali njira zomwe timaona kuti pali panopa kumbali ya network kuti network magalimoto network komanso ni kumbali ya magalimoto kuti lese anthu ayimba foni zitifikira nthawi yoyenerera zinthu zikatichitikira m'makwalalamu. Chabwino Alfred ife tathokoza kwambiri kuti mnainafe program imeneyi tikhati kwambiri kuti anzathu akhale akuchita motani kuti program imeneyi ipindulire kuti 997 ipindulire amalawi panopa. Ndimene ndacheza nawo amalawi akufotokoza ndithu moteromo kuyena kuti ndosangala kwambiri koma akuyembekeza kuti njira zimene akhazikitsa zipindulire ndithu amalawi. Ndathokoza kwambiri Betha Charles chifukwa chotenga nawo mbali program imeneyi ya Kulinji. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Wanda pali nkhani ina mmene amayankhula ndi maganizira uthenga ujona lemba zokuti under attack kutumiza location. Ukudziwa mbuyo munthu anthu amatha kungoyimba ku 997. Koma kulibe kena kalikonse ungofuna kupusisa apolisi. Ulendo uno ayika ndondomeko zotani zokuti
nodziwa ndizovuta koma kuti anthu asamango apusisa komanso khoza kuyankhulapo zotani pa zimene amalawi ena amachita kungolemba mwina under attack kutumiza location kuimba 997 pomwe palibe chimene chikuchitika ndipo wango ndichosa mawu mawanga omalizana ali amenewo kupempha kwa Malawi kuti sometimes kati makhaso ndife anthu otani akutiyikira service yokuti tizigwisa ntchito pamene pali choyenerera anthu ena basi kufuna kuyesa zida kuimba kunamiza polisi ndene ndimadziwa kuti kutayisa nthawi ya polisi ni mulandu so tukhoza kuimbidwa mulandu ndithu chifukwa choononga nthawi ya polisi yes ndiye Achimtembo ayankhula koma ifeti apempha Malawi ma services awawa tatini tiziziwa seriousness yake imene tayikira ndi zolinga zake sizofuna kuyesapo because ndimaona kuti even maiko anzathu otukuka amatha kumanena kuti anthu ena amatha kuyimba ndithu pakati pa usiku kumanata imba 911 yes ndingifoja ningagule kutiko ndili mbali yakuno you know so can we be responsible and use this service malingana ndi zolinga zake zimene takhazikisira so ife tikwapempha Malawi komanso Achimtembo I think akhoza nawonso kuyikirapo weight yawo chonde teniti ziwe kufunikira kwa zimene zizi and make sure kuti tisachite abuse this service however nkhanibe ya location ija don't know timafusa kuti kodi 997 imene izithaso kulandira uthenga apart from voice kodi ikhozaso kulandiraso mauthenga ena pa phone ngati ma text message kandi WhatsApp mwina akhozaso kuti uza mbali imeneyo Achimtembo mutatiyankhirako funso limenelo uzoma kwambiri ndiyambe ili la mabogus calls ndivuto lalikulu kwambiri ku nkhani ya rapid response imene kuti ivuta kwambiri zimenezo zimatijikira pafupi andi ulendo uno takonza njira oyamba pa mawiko oyamba watiyamba ndi awareness kuti anthu angodziwa kuti ndi mulandu kupitana tapeza kuti kumene kuti ankokangoti kusitsa monga momwe zimakhalira koma notiyamba kupanga track anthu amene akupanga zimenezo mpaka nati atengere ku milandu pakali pano service ya 997 ilibe text ndi ya voice yokha koma tikufuna tipange chotheka kuti ngakhalenso ma text ikhoza kukhala nawo paliso njira ina apart from 997 tikufuna tikhale ndi ma hotline ena kuti tikhoza nokumala ndi ama text ndi zina zoterozo kuti tikhoza kumathandiza kuti izizi ziyende choncho chabwino nthawi apa ikuoneka kuti yatithera tiyambe ndi Obre Kabisala kunzuzu mawu anomaliza pa nkhani imene timakambirana tsiku la lero ndi otani program imene yayambikayi imene yabweranso pamatsopano ikufunika support yambiri mwina tingapemphe the corporate world kunena kuti ngati tingawakomere atayesetsanso mbali imene kuthandiza ma resources osiyana-siyana amene angafunikirewo khale kuti ma business kuti apambane tifunanso ngakhale omwewa so tinganene kuti tikakhala kuti tonse tagwirana manja anzathu a corporate world amene so ali nkuthekera kunena kuti ife tikhoza kumapanga support galimoto zimene zikhoza kukhala zofunikira kwambiri mfundodi ija yonena kuti Amalawi tikuyenera tichotse mwina maganizidwe achibwana omanena kuti tikhoza mangu ayitana anthu basi palibe china chake zimenezo zofunikira kwambiri kuti tonse tizione so pempho kwa ife chibwana tikachepetsa Malawi komanso anzathu amene tili nkuthekera ene tipange support system ili ndikuthekera kuona kuti ikhoza kutithandiza ambiri mawu anga otsiriza akhale amene tathokoza kwambiri Achimtembo ngakhale ndikupita komano kumtima kwanga sikukondwera timafuna tidziwe mwatuzo kuti usiku ukachitikaso zina timafuna zimenezo titaziziwa kuti kodi usiku ukachitika zanji moti zimenezo zitha kusokonezanso ma investigations kwambiri zimenezo zili ndikuthekera kusokoneza ma investigation ndi breakthrough ndeili ndi kuthekera kuti kukhoza kusokoneza ma investigations koma be assured zonse zili mchimake mwina ndingotengerapo mpata kuti ndinenere kusonane mawomaliza tililede tapanga trainer nyamatatu ili ndi fleet ya nyuwani ili ndi zida zokwanira ndipo tigwira nanu ntchito kuti tithandizane kuchepetsa umbanda ndi umbava mu dziko muno komanso tikufuna monga momwe ananenera Alfred support from the corporate world ngakhalenso kuma councils iko akhoza kuti patsa support chifukwa chakuti kuti ma programs awo achitukuko aende ndekuti akufunika security yokwanira ndiye apart from 997 ma programs athu ena ngati ma local police units
kumene ife tikufuna tikafikireso mpaka na kumeneko akhoza kutithandiza kudzera ku council koma ife tilirede Richard Luhanga alirede kuti akutetezeni zikomo kwambiri tathokoza kwambiri Wanda Msisha mawako omaliza talimbikise Luhangawo kuti abwera ndi ganizo labwino pali njira zambiri zolimbanirana ndi umbava ndi umbanda so imene iyi ndi njira yabwino imene yankhulira akabisala corporate world chonde let's support this initiative now na nthawi nake Blantyre and police akuyika ma closed circuit television CCTV adabwera ndithu angapo amagawira police aja makamera zaja ncholinga choti tithane ndi zimene zizi please kuteteza chitetezo chimafunika tonsefe tigwirane manja so let's hope with this time around we'll get it right. Umunso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 26 November 2025 mu program uyi munali ndine Leah Malekano komanso anzanga onse amene mwamva kulankhula ndi athokoze kwambiri Wanda Msisha Layao Shintembo komanso Aubrey Kabisala kuchokera ku Nzuzu komanso mtolankhani wathu Betha Charles kuchokera ku Nzimba ndi technician wathu engineer ameneyo ndi Christopher Nkosi tikumanenso sabata ya mawa nthawi ya 5 minutes past 7 mu program ina ya kulinji lolemba limenero mwakumanonse